हरि ओं प्रियाः संस्कृतछात्राः हार्दं स्वागतम्। संस्कृताध्ययनं कुर्मः। प्रथमं प्रार्थनां कुर्मः। पठामि संस्कृतं नित्यं वदामि संस्कृतं सदा ध्यायामि संस्कृतं सम्यक् वन्दे संस्कृतमातरम्। प्रियाः छात्राः, संस्कृते त्रिविधानि पदानि भवन्ति। नामपदं, क्रियापदम्, अव्ययम् इति। तत्र नामपदे पुंलिङ्गपदं, स्त्रीलिङ्गपदं, नपुंसकलिङ्गपदम् इति त्रिविधानि सन्ति। वयम् अद्य अकारान्तः शब्दः कथं भवति इति पश्यामः। तत्र अकारान्तः पुंलिङ्गशब्दः भवति, नपुंसकलिङ्गशब्दः भवति, स्त्रीलिङ्गशब्दः अपि भवति। किम् एतत् अकारान्तः नाम? पश्यामः। अकारान्तः अर्थात् अकारः, अन्तः अर्थात् अवर्णः। कारः नाम वर्णः, अवर्णः अन्त्ये भवति। The end of the word, very last letter will be a. अ इति अक्षरम् अन्त्ये भवति। अतः अकारान्तः इति नाम आगतम्। एकम् उदाहरणं दर्शयामि। राम इति पदं स्वीकुर्मः। अत्र अन्तिमाक्षरं किमस्ति? म। न, अन्तिमाक्षरम् अ अस्ति। कथम् अ? पश्यन्तु, अहं विभागं करोमि। ऋ आ रा म अ म। अन्तिमाक्षरं किमस्ति? अ इति अस्ति। अतः राम इति शब्दः अकारान्तः। द्वितीयम् उदाहरणं। रमा इति शब्दः अस्ति। अत्र अन्ते किम् अक्षरम् अस्ति? पश्यामः। अत्र ऋ अ म आ र मा इति अभवत्। अन्तिमाक्षरं किमस्ति? आ इत्यस्ति। अतः अयं शब्दः, रमा शब्दः आकारान्तशब्दः। तृतीयम् उदाहरणं। हरि। अत्र अन्तिमाक्षरं किमस्ति? ह अ ऋ इ। अन्तिमाक्षरमस्ति इ इति। अतः हरिशब्दः इकारान्तः। एवमेव गुरुशब्दः ग उ ऋ उ उकारान्तः। अन्ते उ इति कारः वर्णः अस्ति। अतः गुरुशब्दः उकारान्तः भवति। अग्रे पश्यामः। मातृशब्दः। अत्र अन्ते कः वर्णः अस्ति? मातृशब्दः म आ त ऋ इति अस्ति। अतः अन्ते ऋ इत्यस्ति। मातृशब्दः ऋकारान्तः अस्ति। मातृशब्दः किम् इति शब्दः कथं भवति? क इ म तावदेव। अतः अत्र अन्ते भवति म इत्यक्षरं। म वर्णः अस्ति। म वर्णः व्यञ्जनान्तवर्णः। अत्र अधः एका रेखा अस्ति खलु। अतः म इति अनन्तरं स्वराक्षरं नास्ति। अतः किं शब्दः? मकारान्तः अथवा मकारान्तः किं शब्दः इति वदामः। अस्मद् शब्दः अस्ति। अत्र कथं विभागः? अ स म अ द
अन्तिमाक्षरं द इत्यस्ति, अतः अयं शब्दः दकारान्तशब्दः। अस्मत् इति दकारान्तः शब्दः। मनस् इति शब्दः कथं भवति? अत्र विभागं पश्यामः। म अ न अ स अर्धाक्षरमस्ति, अतः सकारान्तः शब्दः अस्ति मनस् शब्दः। राजन् इति शब्दः, अत्र अन्ते कः वर्णः अस्ति? न। सम्यक् पश्यन्तु, ऋ आ ज अ न अन्तिमाक्षरं न इत्यस्ति, अतः अयं शब्दः नकारान्तशब्दः। एवम् अन्तिमाक्षरं दृष्ट्वा वयम् अकारान्तः, इकारान्तः, उकारान्तः इति वदामः। संस्कृते लिङ्गविभागः, क्लासिफिकेशन् आफ् जेण्डर्स्, तथा वयं कथं कुर्मः संस्कृते? अन्तिमाक्षरं दृष्ट्वा, by seeing the last letter of the word, we will decide whether that word is pullingam, strilingam or napumsakalingam. Look here. In Sanskritam, the classification of gender is completely based on Prakriti and Pratyaya. What is Prakriti? The Moola Rupam of a noun. The basic forms of the nouns are called Prakritis. The basic forms. Okay? For example, a tree. A fruit is falling from the tree. The boys are playing under the tree. Look at that tree. Atra pashyantu, tree iti padam asti, athva vriksha iti padam prakritihi, nature, prakritihi asti. Tatra pratyaya yojanena we will get different meanings. What is pratyaya? The tools. We use these tools to get different meanings. And let us see. Most of the times the last letter of the pratipadikam. What is pratipadikam? As I have told in the previous sentence, prakriti or pratipadikam both are synonyms. Prakriti, pratipadikam, moola rupam, the basic forms of nouns are same. Pratipadikam will decide the gender of the word. The last letter is very important, children, to decide the lingas in Sanskritam and the pratyayas also. Let us see few examples in Sanskritam. Samskrite linga vibhagah evam bhavati. Pumlingam, Strilingam, Napumsakalingam asti kalo. Last letter of the pratipadikam, basic forms of nouns or prakriti, which I have told you, no? If the last letter is a, then like those words will be used in pullinga most of the times. Not always, most of the times what I am telling. So, when you start learning Sanskritam, this formula you should follow. The words which are having a, I, U, short vowels are generally Pumlinga Shabdas. And the words which are having Dirgha Swaraksharas like A, I, U are Strilinga Shabdas. Most of the times, children, not always. Please remember. And the words which are having A, I, U, same like Pumlingas. Napumsakalinga Shabdas also the same. A, I, U will be there at the end of the words. But how to differentiate whether Pullinga or Napumsakalinga? That is by practice you will come to know. But there is no much difference between the Pullingam and Napumsakalingam in Sanskritam. Both look same. From Tritiya Vibhakti, the third case onwards, both Pumlingas and Napumsakalinga are same. Only in Prathama Vibhakti and Dvitiya Vibhakti, we can make out which is Pumlingam or which is Napumsakalingam. Is it clear? Now let us see Akaranta Shabdas like Rama, Grama, Danda. These are Pumlingas. The Dirghakshara Shabdas like Sita,
lata, mala, a at the end. So these are strilingas. Then the words like phala, vana, griha are napumsakalinga. Now short vowel e, if you take Hari, Kavi, Muni, these are Pumlinga Shabdas, and the long vowel e is there at the end of the word, I mean in the Pratipadikam, then it is Strilingam. Look at these examples: Gauri, Nadi, Kupi. Next, Vari, Dadhi, Asthi. These are Napumsakalinga Shabdas, Ikarantaha. Then the letter U, short vowel U, Hraswa U, Asti Chet, Ante, Pumlinga Padani. Like Guru, Bhanu, Pashu. And the words which are having U, Dirgha, Ukaraha, long vowel U, Asti Chet, Strilinga Padani. Vadhu, Bhu, Bhru. These are Strilinga Padani. And the short vowel U, Madhu, Bahu, Ambu. These are Napumsakalinga Padani. Okay. To segregate this Pumlinga, Strilinga, Napumsakalingas, we must have the knowledge of Antas. Like which is the last letter in the Pratipadikam. You must know that. Then only it will be very, very easy. In Sanskritam, meaning wise we will not separate Pullinga, Strilinga, Napumsakalinga. We will see the structure of the word. The Prakriti and Pratyaya will decide the gender in Sanskritam. That point you must remember, children. Okay. Now moving on to next. Pullinge Shabdaha Katham Bhavanti, Strilinga Shabdaha Katham Bhavanti, Napumsakalinge Shabdaha Katham Bhavanti iti vayam janimaha. Etan Varnan Bhavantah Pashyantu. Aha au aha, au an, ena abhyam aihi, aya abhyam ebhyaha, at abhyam ebhyaha, asya ayoho anam, e ayoho eshu. Bhavantah trivaram pathantu, bhavantah kantapatam kartum shaknuvanti. How this is useful? Ityukte shabdan jnatum, pullinga shabdan jnatum, vakyani rachayitum sahayam karoti. This will help you to make sentences in Sanskritam. Why there are 3 columns? Because we have got 3 numbers in Sanskritam: Ekavachanam, Dvivachanam and Bahuvachanam. And there are 7 rows. Katham, Kimartham, ityukte, we have got 7 cases. Cases means vibhaktis. Prathama vibhakti, that is first case. Dvitiya vibhakti, second case. And Tritiya vibhakti, third case. Chaturthi vibhakti, fourth case. Panchami vibhakti, fifth case. And Shashti vibhakti, sixth case. Saptami vibhakti, that is seventh case. These cases are got different names in English, but in Sanskritam we call it as vibhakti. Prathama, Dvitiya, Tritiya, Chaturthi, Panchami, Shashti, Saptami vibhakti. Okay, Sambodhana is not a vibhakti. Leave that. Now let us practice this one. Prathama vibhakti, I mean first case, you can see aha, au, aha is there. If you take a word Rama, if you take, fix these letters and use it, Ramaha, Ramau, Ramaha. Second case, Dvitiya vibhakti, au, an. Fix these letters to Rama Shabda, Ramam, Ramau, Raman. Tritiya vibhakti, third case, Ena abhyam aihi. Fix these letters to Rama Shabda, Ramena, Ramabhyam, Ramaihi. Chaturthi vibhakti, fourth case, Aya abhyam ebhyaha, Ramaya, Ramabhyam, Ramebhyaha. Fifth case, Panchami vibhakti bhavati, At abhyam ebhyaha, Rama Shabde, Ramat, Ramabhyam, Ramebhyah. Shashti vibhakti, sixth case, Ramasya, Ramayoho, Ramanam. Shashti vibhakti, Asya ayoho anam,
रामस्य रामयोः रामाणां. सप्तमी विभक्ति सेवेंथ केस ए अयोः एषु फिक्स इट टू राम शब्द रामे रामयोः रामेषु. बहु सुलभमस्ति एतत्. नपुंसकलिङ्गे कथं भवति पश्यन्तु. पुल्लिङ्गे यथा अस्ति तथा एव नपुंसकलिङ्गे भवति, किन्तु प्रथमा द्वितीया विभक्तौ परिवर्तनम् अस्ति. दैट्स ए डिफरेंस. ओके, इन प्रथमा and द्वितीया विभक्ति it is ए आनि. as in पुंलिंगा अह औ आह औ आन. into नपुंसकलिंगे neuter gender ए आनि ए आनि, both same. For example, if you take phala shabda, phalam phale phalani, phalam phale phalani, both same. Then the tritiya bhakti onwards, how it is written in Pumlinga, ena abhyam aihi, aya abhyam ebhyah, at abhyam ebhyah, asya ayoho anam, e ayoho eshu, same. अतः तृतीय भक्ति onwards पुंलिंगा and नपुंसकलिंगा both the shabdas look same. फल शब्दं कुर्मः. ए आनि फलं फले फलानि, ए आनि फलं फले फलानि. एन आभ्याम ऐहि फलेन फलाभ्यां फलैः, आय आभ्यां एभ्यः फलाय फलाभ्यां फलेभ्यः, आत् आभ्यां एभ्यः फलात् फलाभ्यां फलेभ्यः, अस्य अयोः आनां फलस्य फलयोः फलानां, ए अयोः एषु फले फलयोः फलेषु. पश्यन्तु, इफ यू लर्न पुल्लिंग शब्द छात्राः, नपुंसकलिंगम शब्द विल बी वेरी इजी. So only in first and second case you have to be very very careful. अस्तु छात्राः, स्त्रीलिंगे कथं भवति शब्दः इति पश्यामः. स्त्रीलिंगे भवन्तः एतान् वर्णान् स्मरन्तु. यू मस्ट नो दिस लाइक फॉर्मूला. आ ए आह, आम ए आह, अया आभ्याम आभिः, आयै आभ्याम आभ्यः, आयाः आभ्याम आभ्यः, आयाः अयोः आनाम्, आयाम अयोः आसु. Please remember these letters and fix these letters to Sita Shabda. Sita is a Strilinga Shabda because A is there at the end of this word. A, E, Aha. Sita, Site, Sitaha. Am, E, Aha. Sitam, Site, Sitaha. Aya, Abhyam, Abhihi. Sitaya, Sitabhyam, Sitabhihi. आयै आभ्याम आभ्यः, सीतायै सीताभ्याम सीताभ्यः, आयाः आभ्याम आभ्यः, सीतायाः सीताभ्याम सीताभ्यः, आयाः अयोः आनां, सीतायाः सीतयोः सीतानां, आयाम् अयोः आसु, सीतायां सीतयोः सीतासु. Children, you have to take Rama, Mala, Gita, like these shabdas and practice it with these letters. Agre pashyamah. Bahu sulabhataya, with the help of these formulas, you can remember all these shabdas. Please learn this small formula like a poem. Aha ena aya atsya e. ena aya atsya e. Practice it. Aha ena aya atsya e. ena aya atsya e. Ya yai yaha yaha yam. Ya yai yaha yaha yam. Pumna pumsakastrilingeshu. Pumna pumsakastrilingeshu. एतत् कंठपाठं कुर्वन्तु भवन्तः. शब्दाः अतीव सुलभाः भवन्ति. इदानीं सूत्रम् अनुसृत्य पश्यामः कथं भवति पुंलिङ्गे. अह एन आय आत्स्य ए. रामः रामं रामेण रामाय रामात् रामस्य रामे. तथा एव
रामः, रामं, रामेण, रामाय, रामात्, रामस्य, रामे. Only ekavachanam is been given here. Then napumsakalinga ena, aya, atsya, e. Vanam, vanam, vanena, vanaya, vanat, vanasya, vane. स्त्रीलिंगे कथं भवति? आम यायै याः याः याम्. उमा, उमाम्, उमया, उमायै, उमायाः, उमायाः, उमायाम्. अतः भवन्तः स्मरन्तु अह एन आय आत्स्य ए. एन आय आत्स्य ए. अह एन आय आत्स्य ए. एन आय आत्स्य ए. आम यायै याः याः याम्. आम यायै याः याः याम्. पुंसकस्त्रीलिङ्गेषु पुंसकस्त्रीलिङ्गेषु. अस्तु छात्राः, शब्दानां स्मरणं कुर्वन्तु, पुनः पुनः अभ्यासं कुर्वन्तु. शुभं भूयात्. वदामि संस्कृतं, नमामि भारतं. धन्यवादः. पुनः मिलामः.